You are welcome to Relief and Aid International. As enshrined in our aims and objectives to serve humanity, today is Homowo Saturday, and it's a day when the kpekpe and palm soup is prepared to celebrate the occasion. But then, we have a water problem within the enclave of Accra. So, Madam Peggy Adamafio has taken upon herself to supply free water to the communities. That's the reason you see us here today. And today, she's giving out 24 1,000-gallon tankers to places like Chorkor, Mamprobi, Koluoko, Akangbaje. In fact, all the clans within the Ga enclave will have a 1,000-gallon water distribution. Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, niimɛi kɛ naamɛi, kɛ ona mi yɛ biɛ, atsɛɔ mi Nii Kwade Ntreh. Homowo Hɔɔ nɛ, ni ŋmɛnɛ ji be ni ahoɔ Homowo kpekple yɛ Ga. Wɔle fɛɛ wɔle akɛ nu ehia yɛ Ga. Wɔ Madam Peggy Adamafio, ni jɛ Relief and Aid International lɛ kɛɛ ŋmɛnɛ ekɛ nu ni akɛho kpekple. Ni ŋmɛnɛ wɔdamɔ biɛ nɛɛ tankers 24, 1,000-gallon tankers 24 yɛ biɛ nɛɛ, ni ajara kɛya Akangbaje, Abola, kɛ hei komɛi fɛɛ ni ole lɛ, Koluoko, Arena, Amaamo fɛɛ fata he. Bɛ no ji nitsumɔ ni wɔtsuɔ yɛ biɛ leebi maŋkpa nɛɛ. Ga sɛɛ gbɛji gbɛ, no ji nɔ ni wɔle. Ga afi eshɛ, nyɛhaa wɔnyɛa jogbaŋŋ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔfɛɛ momo kpaanyɔ anina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya. Yoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, migbɛi ji Nii Kwade Ntreh. Bɛ tamɔ bɔ ni wɔkɛɛ nyɛ, Relief and Aid International ni Madam Peggy Adamafio damɔ naa, ŋmɛnɛ fee Homowo Hɔɔ ni aho kpekple ni akɛbaaye Homowo. Shi akɛ nu ehia jogbaŋŋ, ni nu he wa yɛ kpɔ nɛɛ mli lɛ, wɔdamɔ Arena, Arena jɔɔ mli, he ni Roman school lɛ yɔɔ. Bɛ jɛi wɔdamɔ bianɛ tɔŋŋ nɛɛ, eha nu free. Ekɛɛ ŋmɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ afo nu ni ekɛho kpekple. Mɔ fɛɛ mɔ afo nu ni ekɛho kpekple. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ ŋmɛnɛ nu hoomɔ, nu ehia waa. Ni akɛ wɔ efee afi be ni mɛi baaba shia, ni abaaye nu aha mɛi, abaaho nii aha mɛi, ekɛ nu free. Akɛ kɔ ama shi lɛ, ni afoɔ nu lɛ. Madam Peggy Adamafio, ekɛ nu free ŋmɛnɛ, Hɔɔ nɛɛ, Homowo Hɔɔ. Wɔ Arena jɔɔ mli wɔyɔɔ, ni afoɔ nu lɛ bianɛ tɔŋŋ. Nyɛ fɛɛ nyɛna nyɛhiŋmɛi, dromɔ ni Peggy Adamafio dro emaŋbii. Yehowa ye ebua lɛ, ni wɔ ekɛ eko edro emaŋbii. Wɔbaakwɛ, ena bɔ ni afoɔ nu lɛ kɛ miishɛɛ, lɛɛlɛŋ nu he ewa yɛ Ga. Homowo bianɛ, ni hoomɔ sane ni kɛji nu bɛ, nyɛkwɛa bɔ ni afoɔ nu lɛ kɛ miishɛɛ. Wɔbaasha shi kɛya ekoŋŋ ni nu eko hu ma jɛmɛ. Wɔfo esha wɔba. Kɛ afi eshɛ lɛ, nyɛhaa wɔnyɛ jogbaŋŋ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Wɔfɛɛ momo momo kpaanyɔ anina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Afi aya ni eba nina wɔ. Afi aya ni eba nina wɔ. Yoo. Oblayoo ko ni yɛ jɔɔ nɛɛ mli ni lɛ hu ena nu nɛɛ he miishɛɛ. Fata atsɛɔ bo tɛŋŋ? Atsɛɔ bo Oforiwa. Nɛgbɛ oyɔɔ kɛ jɔɔ nɛɛ? Ofainɛ kɛjɛ nyɛ kɛjɛ Korle Woko. Korle Woko nɛgbɛ? Ofainɛ Korle Woko, Akpengme Road. Akpengme Road. Okwe Road. Yoo. No nɛkɛ nu nɛɛ ni aba nyɛ nɛɛ, mɛni obaakɛɛ wɔ yɛ he? Oo, Yehowa ajɔɔ nyɛ. Yehowa ajɔɔ nyɛ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ka nyɛhiɛ, Yehowa afee aha. Nibii kpakpai ni Yehowa kɛha wɔ, Yehowa ajɔɔ nyɛ, nyɛfee aha wɔ fɛɛ. In fact, kɛ otee Bukom, mɔ ni fee tank sɛɛ ni ma Bukom lɛ, lɛ nɔŋŋ eba eha nu nɛɛ. Esumɔɔ emaŋbii, atsɛɔ lɛ Ayi Kaale Adama Fio. Oo, Naa Ayi Kaale Adama Fio, Yehowa ajɔɔ bo. Eha bo hewalɛ, nibii kpakpai ni oyɔɔ kɛha wɔmaŋ. Yehowa ajɔɔ bo, onyɛ ofee fɛɛ oha wɔ. Ayi, Nyɔŋmɔ gbɛi amli. Amen. Amen. Oyiwaladɔŋŋ. Oyiwaladɔŋŋ. Wɔda nyɛ shi. Wɔda nyɛ shi. Afi eshɛ, afi eshɛ, nyɛhaa wɔnyɛ otukpa. Yoo, tsɛmɛi, nyɛmɛi. Bɛ bɔ ni sane lɛ tee lɛ nɛ. Nyɛna bɔ ni afo nu lɛ kɛ miishɛɛ. Lɛɛlɛŋ afo nu lɛ moŋ. Shi gbudugba mli kamɔ shi lolo ni tsɔɔ akɛ nu lɛ eshɛɛɛ amɛ. Wɔbɛ wɔfa ni ayayɛ nu lɛ eko kɛba. Bɔ ni nu lɛ he wa, Peggy Adama Fio emia ehiɛ, ebɔ mɔdɛŋ eha emaŋbii. Gbɔmɔ adesa nyɛda lɛ shi, shi bɔfoi kɛ wɔwɔi diɛŋtsɛ ajɛ ŋwɛi ni amɛda lɛ shi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Ebe. Eba. Eba, eba, eba. Afi eshɛ ee, afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Afi eshɛ ee, afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Wɔfee momomo, wɔnyɛ anina wɔ. Wɔfee momomo, wɔnyɛ anina wɔ. Ashɛnu kɛtɛkɛ, Odonya maŋfo. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Wɔfee momomo, wɔnyɛ anina wɔ. Wɔfee momomo, wɔnyɛ anina wɔ. Ashɛnu kɛtɛkɛ, Odonya maŋfo. Afi eshɛ ee, nyɛhaa wɔnyɛ ojogbaŋŋ. Yoo, biɛ nɛɛ wɔyɛ Kɔlɔko. Atsɛɔ biɛ Fiele. Kɔlɔko Fiele wɔyɔɔ biɛ nɛɛ. Tanka ekome ma biɛ nɛɛ. Relief and Aid International. Ekɛɛ ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ Hɔɔ nɛɛ, ekɛ nu ni akɛho kpekple. Ekɛ nu free ni akɛho kpekple. Ejaakɛ nu he wa yɛ biɛ nɛɛ. Ni lɛɛlɛŋ, kaplɛ hu he wa yɛ Ghana. No kɛji obaaje kaplɛ, kɛ no nyɛɔ oho nii lɛ, eji ahuntɔ sane. No ekɛ nu free. Kɛ nyɛbaakwɛ, anɔkwale akɛ, tanka nɛɛ okɛ nu wa po ba ma biɛ po. Eshɛŋ, eshɛŋ. Ena bɔ ni akɛ nii wɔ nu lɛ. Ayi Kale Adamafio. No majɔɔ bo yɛ he fɛɛ he ni oyɔɔ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ wiemɔ kpakpa, kɛ tsuijurɔ ha mɔ, ejaakɛ shi ofee kpakpa oha amɛ. Okɛ mɔ ko baakpa sane, sane shra o. Okɛ nɛɛ baakɛ. Afi oo, afi. Afi la. Baanyɛ ni na wɔ. Wɔyɛ kpo, ni wɔyɛ biɛ. Sɛɛ nyɛ da kwa ji ni ya wɔ sɛɛ. Wɔda nyɛ shi waa yɛ nitsumɔ. More than 6 years. Wɔnaaa pipe. Wɔheɔ. Shi ŋmɛnɛ nu afee wɔ dromɔ. Enɛ ta mɔ ko tsui he. Eba, e-supply. Wɔ shidaa aha lɛ. Naa Nyɔŋmɔ lɛ. Bɔ ni enyɛ wɔ ni eba ja, Nyɔŋmɔ lɛ. Efee biɛ la. Tswa Nyɔŋmɔ lɛ. Kɛ otee bu ko lɛ, ni ona nu lɛ ni atsatsa yɛ jɛmɛ. Kɛ oblayoo lɛ ni ji Ayi Kale Adamafio. Lɛ nɔŋŋ, Nyɔŋmɔ kɛ bii ya kɛ nu abɛŋkɛ. Ekɛba Fiele kɛ Kɔlɔko. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ. Akɛ afi nɛɛ obaakɛ wɔ nu. Wɔda bo shi waa, loo kɛ ekpa wɔ afi ta nɛ. Yoo, diɛŋtsɛ nyɛna, wɔfo tank kome fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ eta. Ni akɛ eko hu eba. Shi wɔna akɛ shi mɛi ni jɛ sɛɛ ni amɛba, amɛnɛɛ ko nɔ baatsi wɔyi. Kɛya next junction nɛɛ mli. Koni amɛ hu amɛna fioo. Wɔ, nu eja, ni jɛ Relief and Aid yɛ Auntie Peggy kɔkɔ amli. Wɔtsu nii yɛ lolo, kɛ wula nɔ. yɛte ase ni wɔyɛ komm. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Hɔmɔwɔ eshɛ, Gamɛi nyɛte ase ni wɔyɛ komm. Kɛjɛ ni kushi maŋ yi nɔ, wɔnine kɛ wɔna maŋ yi nɔ, maŋtsɛ Tackie Tawiah yi nɔ, Ga maŋ lɛ ma shi kpɛŋ. Kɛjɛ ni kushi maŋ yi nɔ, wɔnine kɛ wɔna maŋ yi nɔ, maŋtsɛ Tackie Tawiah yi nɔ, Ga maŋ lɛ ma shi kpɛŋ. Nɔ lɛ Ganyo fɔmɔ bi, ani Ga maŋ, aka otsui nɔ wa, wɔfee wɔhe falefale, wɔkutsei amli, wɔ Ga ta mli. Ŋkɛɛ wɔfee wɔhe falefale, wɔkutsei amli, wɔ Ga ta mli. Koni ablekuma aba kuma wɔ, blekuma aba kuma wɔ, koni ablekuma aba kuma wɔ, blekuma aba kuma wɔ. Ah, Ga Hɔmɔwɔ eshɛ, Gamɛi nyɛte ase ni wɔyɛ komm. I'm a shit. Zombie mix. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Hɔmɔwɔ eshɛ, Gamɛi nyɛte ase ni wɔyɛ komm. Eka kɛ lakamɔi, batsumɔ wɔnyɛ nyam. Shi mɔ nyɛ wɔfee ekome, wɔfee wɔhe ekome tamɔ blɔku. Shi mɔ nyɛ wɔfee ekome, wɔfee wɔhe ekome tamɔ blɔku. Ejaakɛ ekomefeemɔ, ekomefeemɔ mli hewalɛ yɔɔ. Ejaakɛ ekomefeemɔ, ekomefeemɔ mli nɔyaa yɔɔ. Koni ablekuma aba kuma wɔ, blekuma aba kuma wɔ. Koni ablekuma aba kuma wɔ, blekuma aba kuma wɔ. Ga Hɔmɔwɔ eshɛ, Gamɛi nyɛte ase ni wɔyɛ komm. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Afi eshɛ, Gamɛi nyɛte ase. Hɔmɔwɔ eshɛ, Gamɛi nyɛte ase ni wɔyɛ komm. Lala ni mila nɛɛ, diɛŋtsɛ Ga kutsei kpawo fɛɛ. Kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwilao o, mitsɛ mɔ ko ni mashi mɔ ko. Kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Shwilao o, mitsɛ mɔ ko ni mashi mɔ ko. Ni wɔnyɛ shi ajɔ. Koni mla kwɛ, ni wɔnyɛ shi ajɔ. Koni mla kwɛ, wɔyɛ nu wɔnu. Koni wɔkɔja nɔ fã jɔ wɔ. Wɔyɛ nu wɔnu. Koni wɔkɔja nɔ fã jɔ wɔ. Wɔlɛ Ganyo fɔmɔ bi. Tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ shihilɛ lɛ, eyɛ naagbee. Kɛjɛ leebi maŋkpa ni wɔte shi akɛ ŋmɛnɛ kuma kuma ni ji Hɔmɔwɔ Hɔɔ nɛɛ, wɔbaake nu, wɔbi akɛ namɛi ji wɔ. Wɔjɛ Relief and Aid International ni Madam Peggy Adamafio damɔ naa. Kɛ ŋmɛnɛ ebaake Ga fɛɛ nu ni akɛye Hɔmɔwɔ, ejaakɛ nu ko wa yɛ Ga. Ga kpokpoi lɛ fɛɛ anaaa nu. Wɔ Tankado naa nɛɛ, ekomekome 24 kɛsɛɛ, ekomɛi tee nyɔnyɔɔnyɔ yɛ akutsei amli, bɛ nakai nɔ ko naa nɛɛ. Ni bɔ ni kɛ wɔna miishɛɛ ni akɛfoɔ nu lɛ, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ abaaye Hɔmɔwɔ kɛ toiŋjɔlɛ, abaaye Hɔmɔwɔ kɛ miishɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ wɔtsui amli lɛ, no mɔ Yehowa afee aha wɔ. Madam Peggy Adamafio, tamɔ fɔɔ kɛɛmɔ, adesa nyɛ ada bo shi, shi no bɔ diɛŋtsɛ, kɛ wɔwɔi, kɛ bɔfoi, ajɛ mli, ni anɛ duromɔ ashwie nɔ, ni tsu kpakpa ni otsuɔ nɛɛ. Yoo, bɛ kɛ nyɛnu wɔhe ekoŋŋ lɛ, Relief and Aid International bii, migbɛi ji Nii Kwade Ntreh.